long life pa. Happy birthday, Tatay Aloy. I pray to God that He blesses you today and gives you strength to have positive thoughts and to give you success in your life. Og amping kanunay. We love you so much. Happy birthday, Tatay Aloy. Ayun at pagubog-ubog kay Badna. Pag-amping, I love you. Bad, puro, ay pagubog-ubog kay Badna. Stay healthy. Stay healthy. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday Tay Aloy. Unta tagaan kag daghang grasya og kabaskog sa panglawas og unta ningon nimo unta di na ka mag sigig inom-inom. Hello pa, happy birthday. Mahingan na out me nga tagaan pa kag taas nga lugway ni ining kalibutana. Good health lang always pa and God bless. Ang hinaot mi nga hinay-hinay na imuhang pag-inom, pagtagay-tagay kay tiguwang na ta. God bless. Happy birthday. Happy birthday, Tata Aloy. I got a present for you. And I hope you got a God bless, Tata Aloy. Love you, Tata Aloy. Hi, Kuniti Aloy. Happy birthday po. Amping kanunay, more tantals to do and more years to celebrate with your family. Have a good health. Amping kanunay kay dili na ka nagkabata no, nagkagor na ta. So, have a blessed birthday po. Bye-bye. Greetings sa akong papa, aking kusgan o gwapo pa, happy birthday. Inaot, mapilipayon ka sa iyong birthday, karong adlaw. Amping kanunay. Nausap, tagaan pagka, daghang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi. Kami, nara kami diri. Ug andam nga molalay kanimo. Hantod sa hantod. Ang imong anak. Iping, I love you pa. Pa, happy birthday. Hinay-hinay nag-inom kay idara na ta niya. Amping diha kanunay og di na ta magpabadlong kay idara na ta og lingaw-lingaw na lang sa imong kinabuhi. Pero ayaw nang tagay-tagay kay dali na ta malustred yan ang kay idara na. Og salamat sa imong pagkaamahan namo. Nga imo man gipadako nga maayo. Og enjoy sa birthday ba. Og pasensya di ko ka-attend kay naning kakay ba. Hapit na mahuman, hapit na. Og enjoy sa birthday og ayaw kalimot nga pinangga ka na mo imong mga anak. Salamat. Happy birthday. Hi Papa, happy 65 birthday sa iyo pa na naot unta nga tagaan pa kag daghang kinabuhi, taas ang kinabuhi pa. Pasalamat sa Ginoo pa nga niabot kag 65 karon. So bonus na nimo pa kaabot pa hapon ko anang imong edad pa. So mag-enjoy ka kanunay pa na sa imong kinabuhi kay aron bata ka pa. Bitaw pa pag-amping kanunay bitaw na ang imong pag-inom-inom pa dili sad na biyaan nimo, hinahinay ra ka kay lisod pog beyond so kay ang lawas na kuan naman sa kuan kanang alak bitaw. So hinahinay ra, kalma ra kay nagka bata naman karon. So ayaw ka bala ka pa nga ikaw ra usa dira ni araman mi diri imong mga anak nga andam mo alalay nimo, mahal-mahal ka na mo pa, ayaw isipa nga dili ka na mo mahal. So yun lang pa, amping kanunay. God bless pa, I love you.
On Manong Aloy, unta magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan o magpabili ng imong pagkatugihan sa uma o magpabili ng imong pagkaamahan ng utan para hubog lang. Pero okay ra, basta di lang mangitag bikil, okay ra kaayo na nong. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday Nong Aloy. God ever bless you, God ever bless you, God ever bless you. Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday nong. Unta magmalipayon ka sa imong birthday. Unsa kay handa? Siguro na ay tinuyok diha. Mangusi kog apel. Bye nong. I love you nong. Happy birthday. Happy birthday.